Ma lai ko, ndak ado nan lain lai? Ndak ado, Pak. Sorang dio tu. Iyo, Pak. Mungkin talambek, Pak. Ko ndak mungkin talambek panjang. Ko sabulan lah iko se, mahasiswa sorang dio se, mahasiswa. Lah sabulan lah. Indak kalau bi kuliah nak urang. Pak, assalamualaikum. Manga, manga. Kamari lu, kamari lu. Sabulan ndak kuliah, lansuang sajo duduak situ. Apak ka batanyo, nah. Lai ka kuliah jo kalian, lai ndak? Lai, Pak. Lai, Pak. Lai baru bantuak iko, bantuak ayam gadih batalua bantuak iko pai kuliah. Sahari kuliah 5 hari indak, sahari kuliah saminggu indak, sahari kuliah sabulan indak. Kadang awak lupo, Pak. Ko ndak kadang lupo. Tanyo bana ati, lai ado keinginan untuak manuntuik ilimu. Nah, awak disaran dek urang gaek dulu. Alah, urang gaek awak lah baabih-abih. Nah. Ah, batarompa sapik je dah kuliah. Sepatu tio kulu mah. Wah, batua iko. Kecek ndak tabali dek urang gaek, lai tabali sapatu. Kecek tarompa Japang tu kamari. Ha, buku baa ko ndak batas gai kalian ko? Ko buku ndak bakulik lah. Tu kulik je buku isi tak ado. Eh, ya rangik manganduang. Rangik manganduang tu iko. Awak tingga iko lah ganti, Pak. Aduh, aduh lah. Abih ka tu apak tu iko. Pelajaran apak patang lah sampai ka yodium personel. Dulu kalian baraja masih di personel, kan? Pecahan personel tu ado 800 buah. Kalian ndak masuak-masuak batiko. Baa kalian ka buek makalah? Baa kalian ka buek tugas? Baa caro mawisuda kalian batiko nanti? Apak ndak bisa mawisuda kalian. Mangkek banang dari suok ka kida tu sia tu memang ringan, memang mudah. Tapi nilai yang tamasuak dalam kuliah tu sangat tinggi. Kalian di wisuda tu harus mambawa ilmu, harus berilmu kalian. Nah, kini Godok, ka muko. Baco makalah tu. Nah, makalah tugas nan Apak suruah bulan lalu tu, cubo bacoan. Sadang karajo, Pak. Sudahlah ndak masuak-masuak kuliah. Tugas sadang bakarajoan. Ndeh, anak. Duduaklah. Cimporong barangik, ya. Cimporong barangik namo tu, tu. Rio, bah, makalah, baco ka muko. Tantang urium, cubo. Itu nan Apak suruah patang. Cubo urai makalah tu. Mulai dari pendahuluan, sampai isi, sampai kesimpulan. Cubo. Awak lah semester 16. Tantang apo tadi, Pak? Urium. Pangumpulan anak caciang. Beko digabuang jo tulang rusuak beko. Urium, yo, Pak? Yo. Nah, duduak, Pak. Duduaklah, duduaklah. Kanai tokok dah, Pak, ko lah. Yo. Kalian dah bantuak ndak mancubo makan tangan Apak je surang. Nah. Dio, Pak. Ha, contoh Dio ko. Kalian contoh Dio. Hadirnyo rajin. Nah, jam 6 nyo lah duduak di lokal. Nah, beko lah jam 9 malamnyo baru pulang. Dio, cubo baco nak, makalah nan ari kini. Cubo dah. Tentang perpaduan planet Pluto jo Merkurius. Cubo baco. Kan itu Pak agiah tugas patang. Tu dek kabanyaknyo tugas yang buek tu, payah mancari yang ma ari kini. Tu tabuek, Pak, kalau Pak. Lalu lah buek lai. Ado duduak sajo baliak. Duduak, duduak. Iyo lupo duduak, duduak. Tatapuak dapak ko lai. Baliak bantuak iko ko lai. Abih pulang sajo lah, sadolah lah. Abih pulang sajo lah. Bapak ka maagiah nilai kalian bantuak iko ko. Itungan ampek kalian kalau lari lua sadolah. Satu. Duo. Ya. Ah. Dek lah. Eh, nyo agiah dah nilai di pin lah. Pin boncek. Tapi awak jarang masuak tu, eh, nilai. Di pin den lah, eh, apo. Ndak bisa dibelok dah. Tahun bisuak belok, eh. Hah? Tahun bisuak belok, eh. Ndak pakai tahun bisuak dah, kini ko belok. Ah, kanai caling ko kamak lah kah? Ah, bisa sih. Salian amplop setiap. Hah? Salian amplop setiap salasai nah. Salian amplop? Ya. Salasai nah. Dari sia tau? Banyak nak urang mano tu nah. Ya. Salian amplop lagi. Oh, ni salian amplop sana. Salian amplop je salasai. Bisa rubah nilai dia. Rubah nah A jadi A, jadi B, jadi C. Pak. Pak. Ha, manga? Duduak, ceng sabanta, Pak. Ha, duduak sakolah. Alah. Apo kaba? Awak apo patang kan nilai awak apo A, Pak. A tu? Ndak bisa di apo, ndak dibelok, Pak. Bisa, awak sorang melok. Hah? Ndak mungkin apak lo melok. Kalau A nilai tu gagal namo tu. Berarti gagal awak kuliah. Ulang baliak semester lain. Yo, ndak bisa secara ringkas ya tu, Pak. Mukasuik secara ringkas apo? Yo, Pak, ubah se A ka B tu, ah, tu, ah. Itu apak nan kuliah namo tu. Nah. Nan kuliah awak atau apak? Yo, soalnyo banyak ndak paham, Pak. Apak maaja, nan kuliah awak, awak sandiri nan maubah. Lah, manga maleh-maleh, manga ndak masuak-masuak kuliah. Mambuek makalah maleh. Ndak pernah sakali alah. Mako A apak buek. Alai, ado nan ka dikecek ka apak lai? Ndak. Ndak bisa ka di apo-apo ndak setiap dibelok secara apo sen, secara alus sen. Apak ndak bisa dibutuik. Ko basogok apak namo tu. Ndak tu. Apak urangnyo ndak bisa diimpik-impik jo pitih. Ndak bisa diimpik-impik jo kepeang. Nah. Jadi ndak bisa di apo, Pak? Pak. Itu ndak tradisi apak tu lah. Apak jan samo jo urang lain. Nah. Wak lah ikhlas, Pak. Iyo, ko ikhlas mano? Ko caronyo malenceng. Eleh awak se baduo nan tahu, Pak. Apak tapuak ka lai. Cak payah di sekolah. Apak ndak bisa disogok. Ku bagi ni sabana. Alai. Mali den. Ha. Tapi salian amplop. Tu? Amplop-amplop ah. Basogok-sogok apak. Tu kecek ka den. Tak mungkin. Ko alah den salian amplop ah. Bara isi tu? Amplop. Tapi salian amplop. Den salian amplop tu daging inyo ko manga. Cek pin boncek dah. Amplop, amplop sen cek. Yo. Tak isi pitih lah. Ndak. Ndak isi pitih tu yo nak, amuah isi pitih nak amplop sen ciek lah. Isi pitih gak setek dulu agiah, baru agiah. Oh. Pakai pitih lah. Tu yo pakai pitih, eh. Mungkin amplop sen ka agiah ciek, amplop sen tu yo mangang ciek. Isi pitih lah. Eh, tu orang telepon lah. Isi pitih, Kim. Lagi lah. Lagi dek. Bodoh bana. Mungkin amplop sen, amplop sen tu yo tu cek, eh. Isi pitih. Alai, alai, Dok. Apak pulang lah ko, ah. Indak bisa apo kat, diapoan lah kat setek tu. Diapoan, diapoan, alai. Ulang kuliah baliak je, Pak. Yo, Pak Genjek matang ulang kuliah baliak. Ndak, ko nan berbeda, Pak. Nan berbeda, Pak? Cubolah Pak cek. Nan ma nan ka Pak cek ko? Ko tugas awak nak A patang nilai. Apak lah Pak Genjek ulang kuliah baliak kecek Pak. Apak sabananyo manunggu itikad baik ko dok. Apak sabananyo jahek bana ndak pulo, Pak. Nah. Jadi, lai bisa, Pak? Tolong, Pak. Pak. Tapi sasudah ko yo batua-batua kuliah lah. Nah, nan ciek ko bia Pak tolongan. A patang nilainyo. Iyo, Pak. Ah, Pak jadian A. Nah. Iyo, Pak. Iyo, makasih banyak, Pak. Rajin-rajin kuliah mah. Iyo, Pak. Makasih, Pak. Jadi. Apo, Pak? Manga, Pak? Ko metong buah juo, atau juo dah. Ko makalah, Pak. Hah, makalah? Bimbingan, Pak. Ko lah lengkap sado siko? Alah, Pak. Iko kesimpulannyo ndak duduak tu ko, ndak batua iko buek kesimpulan ko. Paparan apanyo, uraian isinyo alun ado. Ulang sabaliak, nah. Ndak ado batua cak lah. Ko apo? Makalah, Pak. Makalah untuak? Skripsi, Pak. Awak semester bara lo? Semester 1. Tabalolok mahasiswa tu. Semester 1 lah skripsi tu. Pulang sajo lah, pulang lah. Semester 1 alun ado urang skripsi lai. Nah. Kuliah dulu gak, cukuikan dulu SKS. Cukuikan semester wak dulu. Alah ado, Pak. Cek Godok lah ado skripsi. Godok nan baiyoan. Urang bodoh deh. Nah, pulang dulu lah, pulang dulu. Tu baa ndak ado wisuda, Pak? Wisuda lo semester 1 ko, kuah. Ko rabah tang cibadak ko lai ko yo. Nah, pulang capek lah. Ya ampun, manjadi mahasiswa tu. Semester 1 baru skripsi kecek. Awak jo dulu 10 tahun kuliah. Baa caro apo kah? Tulak apo den tu? Skripsi den tu. Hah? Tulak skripsi den. Baa tulak? Tak bisa skripsi den semester 1 dah. Tapi bisa cak ang patang. Iyo lah bisa. Iyo lah bisa, iyo lah bisa, ndak bisa dah, ha. Patang di pilem apo? Pilem, semester 1 ndak bisa skripsi den je. Pak, Pak. Ha, baa? Iko baa kok iko nilai awak, Pak? Baa nilai ko lai nilai mah? Panah lah dia, Pak. Baa? Bisuak pas wak SMA lo, Pak. Ado lah nilai wak hadir lah tambah, Pak. Ha. Awak baa kok iko, Pak? Ndak bisa pelok yo, Pak. Kini lah kuliah, dulu SMA, ya kan? Ha, nilai SMA ndak bisa disamo jo kampus lo. Wak pi hadir tadi, Pak. Mahasiswa terpelajar, Pak. Baa kok anak kok siko nilai, Pak? Itu. Nah, nyo itu apa gitu. Nyo awak kuliah ko pandai-pandai. Dio ndak pandai-pandai kuliah. Tanyo ka Godok. Nah, baa nyo kuliah. Jan disamoan antaro SMA jo kampus. Cak apo samo, Pak? Ko nilai ko A. Ha, gagal tu nah. Ha, ulang kuliah baliak. Ha, ambiak mato palajaran tu baliak. Mato kuliah. Cak apo samo, Pak? Apa? Iyo. Lai kuliah apak tu? Lai, Pak. Nah, kok lai paling diploma 1 itu. Kuliah satahun kan? Nah, diploma itu. Apak ko doktorandus. Sabanta lai apak S3 lai. Apak lah ambiak kuliah di Australia. Nah. Tu baa, Pak? Nah, tanyo ka Godok. Baa mako rancak-rancak nilai Godok tu? Rancak-rancak lai, Pak. Kalau Godok jan main-main nilainyo. Bapandai-pandai awak kuliah. Nah. Ha, deh, Pak. Apak sampai situ mangeceknyo. Nah, tanyo ka Godok, baa nyo kuliah? Deh, Pak. Ha, apak ndak ado wakatu lai ko ah. Buek tanyo, Pak, si, Pak. Apolah? Pasti info. Ya. Larok aja sudah. Yo, Bang. Yo. Imam? Ya, namo Mak Ipin, Pak Ipin tu, Bang, ah. Waduh. Yo, apo dan, Ipin ni pecek apo dan? Hah? Pecek apo dan? Waduh. Iyo, manarimo sogok. Iyo. Iyo. Nan sia tu? Traktor. Ha. Oh. Tu kaba-kaba apo urang, Bang? Nyo mancari urang nan manyogok-nyogok tu, Bang. Hah? Nyogok-nyogok tu, macam mana ka nyo kalua, cek? Tu ah, buku ah, tu ndak ado isi, eh. Sudah lah ndak masuk-masuk kuliah, sadang bakarajo tugas. Ndeh, ya nak. Hah? Ha, Rio, baco makalah mako. Lah 1000 mahasiswa apak, baru kalian nan paliang madah, nan paliang tangka. Kini pulang lah kalian sadolah, pulang lah kalian sadolah. Pulang lah. Satu. Kalian tu kalian sampai duo. Jadi ndak bisa diapo, Pak? Pak. Itu ndak tradisi apak tu lah. Apak jan samo jo jurusan lain. Nah. Pak lah ikhlas, Pak. Iyo, kok ikhlas bana? Kok caronyo malenceng? Nan ka, ha? Awak sia baduo ni tahu. Awak si nuntu lah tahu tu. Apa yang lah? Apa yang lah? Oh, action. Iyo lah, awak sia nuntu lah tahu, Pak. Kanai tapuak dapek lah. Pai kan. Tapuak lah. Tapuak lah. Tapuak lah. Oke, oke. Roll and action. Aduh, simpan. Sio-sio dah ketahuan je, sio. Ada amplop, selesai nilai. Ni skripsi je ah. Mangka tadi. Ada amplop, selesai nilai.